parlamenta, gospodine Neneziću, gospođo Popović, lokalni parlamenta opštine Bar i opštine Ulcinj, dragi srednjoškolci, kolege iz civilnog sektora, uvaženi gosti. Veliko mi je zadovoljstvo da vas pozdravim na ovom inicijalnom događaju projekta Kroz kultura Horizont razumijevanja. Naziv Kroz kultura nije slučajan, mi smo ga zamislili kao mjesto, kao platformu za spajanje različitih kultura i ideja, ali i kao i prostor za razmjenu iskustva mladih iz Bara iz Ulcinja. Namjera je ove inicijative da otvara još neki i važniji prostor i potrebniji prostor za naše zajednice, a to je horizont razumijevanja. Ova formulacija naravno da nije slučajna, ona proizlazi iz naše misije. Novi horizont je nevladina organizacija sa sjedištem u Ulcinju koja postoji već 26 godina i tokom svih ovih godina našeg aktivnog djelovanja mi smo se potrudili da svakoj generaciji mladih, da svim polaznicima naših programa nudimo nešto novo, neki novi horizont koji uvijek značio novo znanje, nova iskustva, nove kompetencije, nove mogućnosti i nova prijateljstva. Prije svega želim da se zahvalim mladima iz Bara i Ulcinja koji su i ove godine se odazvali našem pozivu, jer svakako bez vas ovi aktivnosti ne bi imali smisla. Ova je druga godina za redom što radimo projekte zajedno sa mladima iz Bara i Ulcinja, projekte koje nas povezuju i koje inspirišu. I naravno ove aktivnosti ne bi mogli da radimo da i nije naših partnera, naših kolega, naših saveznika u gradu Baru. Prije svega tu je profesor Neđelko Đurović, naš kolega i publicista Radomir Petrić, kolege i funkcioneri iz opštine Bar koji stalno nas podržavaju u našim naporima. Siguran sam da i ovaj ciklus aktivnosti doprinjeće da mladi ne samo da uče o interkulturalizmu, nego da svojim primjerima pokažu kako se gradi jedno inkluzivno društvo i demokratsko društvo. Naravno da očekujemo od ove grupe da postanu mladi edukatori, da postanu promoteri mira, nenasile i tolerancije, da u našim školama i u našim zajednicama ne gledamo scene ni vršnjačkog ni bilo kog drugog nasilja, ali ni diskriminacije po bilo kojoj osnovi. Još jednom hvala svima što ste odazvali našem pozivu i što zajedno sa nama otvarate i gradite nove horizonte razumijevanja. Hvala vam.